Eitt af því vandasamasta sem við gerum í fræðilegri ritun að semja góða rannsóknarspurningu. Það mjög mikið í húfi því að rannsóknarspurningin stýrir allri okkar vinnu þegar hún er tilbúin. Og það ekkert alltaf alveg einfalt að gera og hanna og semja spurningu sem hæfir plássinu sem við höfum. Það kannski helsti vandinn. Að semja spurningu sem passlega viðamikil fyrir það pláss sem við höfum. Þetta líka eitt af því sem nemendur lenda hvað helst í vandræðum með. Það sem sagt að ætla sér leggja af stað með of stóra rannsóknarspurningu og það mjög eðlilegt því að þegar við erum spennt fyrir viðfangsefnin okkar þá langar okkur svo mikið að gera allt. En hér svona þumalputtaregla sem svo að það betra að skrifa mikið lítið heldur en að skrifa lítið mikið. Í merkingunni, í fræðilegri ritun erum við að reyna að fara á dýptina ofan í afmörkuð viðfangsefni og þess vegna skiptir máli að við semjum spurningar sem eru skýrar og ekki of stórar því annars svo hætt við að við komumst aldrei á djúpið heldur fleytum alltaf kettlingar ofan á yfirborðinu og það ekki það sem við erum að leita að í fræðilegum skrifum. Rannsóknarspurningar þurfa líka að vera það svona ákveðin grunnatriði sem við getum haft í huga. Við reynum til dæmis að svara einni spurningu í einni ritgerð. Og við notum spurningafornöfn á borð við hvers vegna, hvernig, hvaða áhrif hafði eitthvað og svo framvegis. Þannig við erum að reyna að gera einhverja greiningu frekar heldur en samantekt. Og við forðumst samantektarspurningar og já eða nei spurningar. Hver var Bríet Bjarnhéðinsdóttir ekki rannsóknarspurning, heldur svona yfirlits umfjöllun og ágæt út af fyrir sig, en það ekki rannsóknarspurning. Þegar við erum búin að semja rannsóknarspurningu, þá stýrir hún allri vinnunni. Og það þýðir að texti sem hjálpar okkur ekki við að svara rannsóknarspurningunni á ekki heima í þessari ritgerð. Það þýðir ekki að textinn sé ónýtur og við hvetjum nemendur bara til að setja þann texta bara til hliðar og inn í annað skjal. En meginmarkmið í fræðilegri ritun að svara rannsóknarspurningunni. Og það þýðir að við höfum yfirleitt ekki pláss fyrir texta sem fjallar eitthvað annað. Hversu góður sem hann kann að vera. Í lokin þurfum við svo að vera algjörlega handviss það að við séum búin að svara rannsóknarspurningunni með fullnægjandi hætti. Því ritgerð sem leggur af stað með rannsóknarspurningu sem svo ekki svarað, hún ekki tilbúin. Markmiðið að svara rannsóknarspurningunni. Og þess vegna þurfum við að vera viss að við getum gert það á plássinu sem við höfum. Við höfum vald á þeim rannsóknaraðferðum sem þarf og við höfum nægan orðafjölda til að geta svara spurningunni. Rannsóknarspurningar skipta, það líklega það mikilvægasta sem við gerum. Það að semja rannsóknarspurninguna og afmarka viðfangsefnið okkar. Og þess vegna hvetjum við nemendur alltaf til að gefa sér góðan tíma í það og ræða rannsóknarspurningarnar við aðra. Fá leiðsögn hjá kennara. Það hægt að koma með rannsóknarspurningar í ritverið og vera alveg viss að rannsóknarspurningin sé mátuleg og algengustu vandræðin sem nemendur lenda í eru að færast of mikið í fang. Og ætla að svara of stórum spurningum í ritgerðum þar sem orðafjöldin býður ekki upp á það. Við þurfum kannski aðeins að hemja okkur í fræðilegu spennunni og búta rannsóknarspurningun okkar kannski bara aðeins niður ef það eitthvað sem við erum mjög spennt fyrir. Þannig við ætlum okkur ekki of og getum svarað spurningun okkar með fullnægjandi hætti því að bara það að ná að svara rannsóknarspurningu strax orðin bara nokkuð góður árangur í fræðilegri ritun.